Kandidatu ne'ebé sei substitui deputadu António da Conceição Kalohan sei deside iha enkontru iha sede Partidu Demokrátiku. Sesta-feira ne'e ba jornalista sira, xefe bankada Partidu Demokrátiku Manuel Noronha hateten, kandidatu ba substituisaun deputadu António Kalohan sei rona rezultadu iha sesta-feira loraik iha sede Partidu PD Colmera, Dili. Ami halo ona koordenasaun ho partidu, depois husi sede loraik. Ami sei hasoru malu prezidente partidu, nune'e mós sekretáriu jerál, ne'ebé maka asume hela responsabilidade atu sai mós embaixadór, depois ami iha kontaktu hela. Parese loraik ami iha rezultadu para bele hato'o ba iha Parlamentu Nasionál atu reforsa iha segunda ba oin. Maibé, atu hatete ne'e desizaun husi partidu maka atu nomeia bazeia ba lista kandidatu ne'ebé maka atu substitui señór Kalohan. Partidu maka kalau señór Rosena prontu nafatin atu mai substitui, ne'e señór Rosena nia direitu, se karik señór Rosena sente katak iha polémika ruma, ka mezmu katak iha preokupasaun ruma relasiona servisu maka labele mai, dala ruma iha fali nomor ne'ebé maka tuir señora deputada, señora Rosena nian, bele substitui señór Kalohan. No kona-ba kazu ne'ebé deputadu Kalohan hasoru tribunál, tuir nia, ida-ne'e la sai kestaun, tanba Prezidente da Repúblika maka foti desizaun no fó pose ba Kalohan hodi sai embaixadór reprezenta nasaun Timor-Leste iha Suisa. Kestaun husi saida, NGO sira mak ko'alia asuntu ida-ne'e, mas atu hatete katak Prezidente Repúblika la'ós ema. Prezidente Repúblika kuandu foti desizaun ida ba ema ida atu reprezenta Timor nia nasaun, reprezenta ba iha nasaun seluk, Prezidente sei estuda antes de Prezidente atu foti desizaun. Signifika katak katuas Kalohan simu pose, ne'e Prezidente haree katak Kalohan la sei kona problema ida. Problema sira ne'ebé Kalohan bá hasoru tribunál, ne'e problema ida ne'ebé maka la'ós Kalohan maka halo. Hanesan ministru, hanesan responsabilidade ezekuta programa governu. Maibé, kuandu lei deteta buat ruma, nia nafatin, Partidu Demokrátiku nia lideransa prontu nafatin atu hatán. Maibé kestiona ne'ebé maka sira juís hatete, ne'e ami fila fali ba Prezidente Repúblika. Kuandu Prezidente Repúblika foti desizaun ida, signifika katak Prezidente Repúblika haree antes tiha ona. Nia problema ida hotu, kuandu foti desizaun. Serimónia tomada de pose ba António Kalohan sai embaixadór foun ba Suisa ho mandatu tinan 3 ne'e realiza iha kuarta-feira loron 12 fulan Fevereiru tinan ne'e, husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, hodi troka eis-embaixadora Maria Lourdes Bessa. No iha tempu badak, António Kalohan sei desloka ba Jenebra hodi hala'o misaun nasaun nian iha nasaun Suisa. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.